kasalamatan at kayadunan at ding karelang familia. Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Rosario, Edgardo, Roel and Renato Gaza, Corazon Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Honorable Dennis Pineda, Honorable Lilia Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Ducut, Hermisa Maninang, Victorio Ducut, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Mick, Erica, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Erwin and Erwina, Jade, Jerome and Jasmine, Roel Diwa, Andrew Maninang, Nicolas and Ami Sikat, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Annalyn and Joel Hinco, Jess and Meli Soriano, John and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Eduardo Gilas, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Rodrigo Ocampo, Bienvenido and Anicia Tungol, Braulio and Abreta Manlutak, Band 48 Lumanog, Edson and Eloisa Lumanog, Mikey, Nico and Michael Bautista, Romeo, Tita, Erica and AJ Lumanog, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Mike and Diane Marin, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Veli and Lorna Visconde, Santiago Pineda, James and Elisa Santiago, Dalakitan Pearly Lopez, Angelina Huleman, Gueco Ocampo, Justin Baste Sotomango, Castro family, Marian Castro, Karen and Christina Ustimbaste, Josue Romero, Juan Francis Joseco, Iver Ocampo, Juan Clear Joseco, Rosario Roque, Nulud, Bondoc, Mangune, Hernandez, Sabado, Liangco, and Salonga family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Mariz Malit, Arnel Cuenco, Russell Quirus, Jasmine Nicole and Kristen Cuenco, Jasmine Navarro, Genesis Palad, Denzel and Joseph Ace Rillorasa, Calvin Kayanan, Kayla Aguas, Venice Simon, Jimuel Cuenco, Mina, Alejandro, Alejandra, Miet and Steffi Quirus, Faustino and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, Giancarlo and Trixie Alabanza, Evelyn and Nico Remigio, Nicaela Remigio, Kyle, Angeline and Roland Kayanan, Chris and Nevin Sanchez, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley Macy, Joan Franz, Leonora and Roma Kayanan, Jessa and Jesus Yumul, John Mark Kayanan. Para king birthday da ri Rowena Angeles, Mario Calma, J. Bill Rada, Biana Yvonne Salalila, Tess Estrella. Para king wedding anniversary di Junior and Susan Bondoc. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shetles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Edgardo Gaza, Ruth Ann and Leo Chris, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gaza, Kiana Cabilao, Florentino and Melba Suva, Eileen Gonzalez, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita and Nenita Rosario, and Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, John San Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Kristen and Jenalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronnie Lo, Jennifer, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika, Alfredo Jr., and Alicia Kayanan, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Sena Yvonne Lazatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Irvin, Christina, Clay and Mark Ivan Sanchez, Bobby Albert Yano, Froilan Dalit, Rodel and Jinky Manalak, Jonathan, Beverly, Jervis, Ivan and Scarlett Bautista, Narding and Teresing Bautista, Abner Eugene Gozum, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, John Paul Isaac, Frances Joy Ocampo, Mary Chloe Mahia, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Nova Niel Nicole, Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Ala, Jolly, and Celia Pineda, Sally Santos, Nesnes Sumang, Antoinette Tuazon, Carlos Roque III, Jessica May Roque, Ranjali Roma and Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Rogelio Nulud, Joan Montemayor, Conchita Layog, Layog family. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Marife Capid, Nicaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Manyo, Bonatina Sanchez, Armando Dungca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Grace Cancio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Aileen Akiko Chokamoto, Giordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Terence David, Louis Gozum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Faisal Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Ruela Pantig, Matthew Magcalas, Angelito Ocampo, Marita Fowler, Ernesto Mendoza, Francia Cole, Marieta Hernandez, Michelle Gonzalez, Maria Fatima Dorado, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Leonila Macapagal, Carlos Casupanan, Annette Laquindanum, Jovencia Rivera, Jennifer Bautista, Dominga Bar, Terry Davis, Edna Ocampo, Federico Sabado, Teresita and Angelito Mangune, Rebecca Clemente, Gloria Felipe, Maximo David. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Maño, Bonatina Sanchez, Armando Dunca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Grace Cancio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Mezzetti, Gary Aragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terence Davis, Louis Gozum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Visel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hingo, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Angelito Ocampo, Marita Paule, Ernesto Mendoza, Francia Colle, Marieta Hernandez, Michelle Gonzalez, Maria Fatima Dorado, Dorita Paguntalan, Paulita Golapa, Leonila Macapagal, Carlos Casupanan, Annette Laquindanum, Jovencia Rivera, Jennifer Bautista, Dominga Bar, Terry Davis, Edna Ocampo, Federico Sabado, Teresita and Angelito Mangune, Rebecca Clemente, Gloria Felipe, Maximo David. Para king kapayapan ding kaladua di Brian Doremon, Jesus David, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Joel, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Angel, Eleno, Demetria, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping, Between, Santiago, Victoria, Rodolfo, Luzviminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasensia, Corazon, David, Jerry, Cora, Hambilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and John King, Meli, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Josefina, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Jeronimo Roy, Manex Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Archie Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Zar, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jenaline, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledelia, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Aurea, Eulalia, Josie, Grace, Romel, Medardo, Emerenciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Maria Fe, Marisa, Vicente. Lizelle, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Jel, Alejandra, Francisco, Milagros, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Roberto, Lydia, Aldrin, Segunda, Isidoro, Alfredo, Barbara, Nicolas, Esteria, Casimiro, Cipriano, Alexander, Marilu, Corazon, Faustino, Jesus, Eulogia, Oliva, Encarnacion, Edgar, Claire Frances, Librada, Clarita Maria, Pedro, Norma, Ruding, Florencia, Alanis, Rufina, Isabel, Bonifacio, Virginia, Saguran, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Roberto Clemente Jr., Russell, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Douglas, Hermin, Jeffrey, Jason, Virgilio, Sonny, Teresita, Alfredo, Primitivo, Rosa, Victoria, Prudencio, Fe, Julieta, Elfleda, Regina, Teresita, Apolinaria, Rudy, Rogie, Jordan, Resting, Curling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Tim Monk, Benjamin, Jorly, Mardy, Darwin, Miguel, Romeo, Antonio, Edgardo, Imelda, Virgilio, Jasper, Joan, Chupela, Alfred, Alberto, Loida, Gina, Mercy, Alicia, Aquilino Sr., Francesca, Glenn, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan pu. I de Montfort pelagyuan ning The Mystical Rosary of Jesus and Mary ing Rosario. Ing sabi na, ing rosas na ning kekatamung Rosario, kapilan man e ya malanta o mate man. Deti menatili lang sariwa, libung banua man manibat eni. Dininan na katamung babala itamung mangmang at biasa at magbaliwala king Rosario. Ing Rosario, kayamanan yang manibat king Ginu. Deti pung 50 rosas ning Bapu Maria, atin la pung dadalan a sikretu. Mumunang rosas, panalangin ning Rosario. Ing Rosario, metung yang pangadi, a nung nukarin, babie tamu ing kagalangan, ban ayapusan tamu ing masanting nang daralan. Kaduang rosas, penibatan ning Rosario. Mipanalangin ne ing Rosario, ibat na inyang minunang panaun, maging karing apostoles at disipulos at angga na ngening kasalukuyan, ing kekatamung debosyon patuluy yang mamunga at lalabung. Katlung rosas, Santo Domingo, Saint Dominic. I Santo Domingo, penaral ne at tiru ne ing Rosario karing taung makasalanan at manatili king dalan papunta kang Jesus king buung bie na. Kapat a rosas, mipalang Alan de la Rupe. I Alan de la Rupe yang misundu king pamipalaganap ning pangading Rosario, kaybat neng dimdam ing siwala ibat kang Jesus, kapamilatan ning Banal a Espiritu at ning Birhen Maria. Ing gamitan na ing kabiasnan na king pamipalaganap ning Rosario, ban ding dakal a makasalanan mipatawaran la. Kalimang rosas, Pamikakapatad kang Kristo, nung sakali man pauli ning sakit, ketuan, obligasyun king obra, kayausan king bage-bage a nung nukarin e taya apapangadyan o aayaring pangadyan, o alibitasang apapangadyan ing rosaryo, deng kapatad tamu kang Kristo a patuloy mangadi king rosaryo, abe-abe tangan mirinan grasya, pauli ning pamikakapatad kang Kristo. Ing kanam a rosas, Rosaryo nang Jesus at Maria. Iting rosaryo makabalangkas ya king atlung parti. Muna, para aibie ing kagalangan karing atlung persona ning kasantu-santusan a Trinidad. Kadua, para gunaman ya ing bie, kamatayan at pangasubli nang mie Jesus. Katlu, para ayapusan ing tagumpe ning pisamban at mabawas ing kasakitan ding magkakasakit. Kapitung rosas, koronang rosas. Ing buri nang sabian ning rosaryo, crown of roses. At king balang pangadyan taya ing rosaryo, kokoronahan tayang dinalan 53 malutung rosas at 16 a maputing rosas ing buntuk nang Jesus at Maria. At deting rosas e la malalanta, at manatili lang leguan da kapilan man. Kawalung rosas, ing makapagmulala ning rosaryo. Ing Indung Maria, marapal nong sasaupan detang kaya pasaup at paligtas king nanumang kabilyan da king bie, at nanumang sakit a daralanan o pagdalanan. Kasiam a rosas, deng kalaban. Ing ninuman a sasakwil king rosaryo nang Jesus at Maria, dalan dang mate ing pamikasala da. Ninuman ing ating debosyon king rosaryo, mikakaligtasan ya karing kasalanan na. Kapulung rosas, deng milagru. Miyayaliwang istorya na ing dimdam tamu king dakal a milagru king uli na ning pamagdebosyon ning rosaryo. At mapilan kareti kekatamu, kekatamu lang baluan king tutuking Domingo. Kalabing metung a rosas, ing sasalpantaya. Ing sasalpantaya, simbulu da ring apostoles a mipangadyan king krus na ning rosaryo, metung yang banal a pangadi a bubuan na ing katutuan king bie Kristiano. Iti ya ing malalam a kasalpantayanan tamu bilang Kristianong Katoliko. Kalabing aduang rosas, ing Ibpa mi. Ing balang pangadyan taya ing Ibpa mi, matatagkil ya pusu ing Dios a Ginu tamu. Inya sa at king paulit-ulit tamung pamangadi, balamu, tatang tayang magpaubaya karing kailangan tamu. Kalabing atlung rosas, ing Ibpa mi. I Jesus a mituru kekatamu kaniting pangadi para samban, purian, at paligayan, at pasalamatan ing Ibpa banua. Kalabing apat a rosas, ing Ibpa mi, king balang amanu bibigkas ding labi tamu ning pangadyan taya ing Ibpa mi. Pikasaman tamu ing kasalanan at tuparan la ding utus na. Kalabing limang rosas, ing Bapu Maria. Kapamilatan ning amanu a inatad ning anghel kang Maria, ing Birhen meging yang Indu ning Dios. Mikatmuan ya ing banua king ligaya, mikakaligtasan ya ing tau karing kayang kasalanan, at mikagrasya tamung e mu nanu. Deng masakit kinayap la, deng mete mipasublian lang mie, deng melili miyuli lang pasibayu. Kalabing anam a rosas, Bapu Maria, ing leguan na. Nung makananu yang mipapaligayan ing Banal a Trinidad king pamamalita ning anghel, makanyan taya mu namang paligayan ing Birhen Maria. Kalabing pitung rosas, Bapu Maria, ing bunga na. Muna, nung deng tau e de buring pangadyan ing Bapu Maria, iti mangabaldugan ing miras la king alang kapupusan a kaparusan. Kadua, ding lulugud at mangadi king Bapu Maria, miras la king kayarian ning Dios. Katlu, at deng lulugud at mamie ulaga king Birhen Maria king buung bie ra, idala no ning Dios karin king banua, agpang king nung makananu deng liguran at pekamalan ing Birhen Maria. Kalabing walung rosas, Bapu Maria, ing grasyang daralan na. Kaluguran ko deng lulugud kekami at bendisyunan mi lang higit pa king nanung iti atin da, nganang Jesus at Maria. Kalabing siyam a rosas, masayang palitan. Ing ninumang lulugud kang Ima ku, mikakayamanan yang ibat banua, nganang Jesus. Kaduampulung rosas, Bapu Maria, paliwanag. Ala nang mas malagwa at mas masanting a pangadyan king Rosario a mapaghiwatig lugud at pangkamal king Ginu at kang Mama Mary. Ka-21 a rosas, ding misterios. Ing misteryo, sagradu yang bage a masakit intindian. Deng gawa ning Ginu tamu, pawalang sagradu at dibino, uling Dios ya at tau. At deng gawa nang Mama Mary, pawalang banal, uling metung yang perpektu at pekapurung lelangan ning Dios. Ka-22 rosas, maging tamung kalupa nang Kristo. Potang mangadi tamung rosaryo, e mu kabud lulwal iti king labi tamu, nune pigunaman la ding bawat sagradung misterios kabang sasambitan ta la. Ka-23 rosas, pamigaganaka. Pigunaman tamu ing bie at sakripisyo dela na nang Jesus kabang magrosaryo. Panikwanan tayang akilala king gewa nang sakripisyo para aligtas na katamu king kasalanan at pasalamatan ing maragul a grasyang pigkalub na kekatamu. Ban king oras ning pamagukum, miyabe tamu karing mepiling anak na at kakaluguran. Ka-24 a rosas, dalan papunta king tune kabanalan. Deng anggang santos at banal, meging lang kawangis nang Kristo king karelang pamibie-bie. Pigugunaman da ing kayang denasan kasakitan at tintunan ing dalan a dalanan na. Ka-25 rosas, yaman ning kabanalan. Ing pamigunam karing misterios at pamangadi ding rosaryo, yang pekamalagwa karing anggang pangadi, deng miyayaliwang kabanalan nang Jesus at karing miyayaliwang estado ning kayang bie, a nung nukarin sasariwa karing kaisipan tamu ing makapagmulala nang dapat para makaiwas tamu king tuksu at kasalanan. Ka-26 a rosas, pekamatas a pangadi. Karing dakal a meging santo at debosyon da king rosaryo, meging parti na ning bie da, at iti pangadyan de king aldo-aldo ning buung bie da. Ka-27 rosas, pakinabang. Ing kapangyarian ning rosaryo, papakit na karing miyayaliwang istorya da ring ninung tau at maging angga karing mabie, e ne king kasalukuyan na ing egana-ganang tuksu a panimulan ning demonyo at ding anggang klasing kasalanan, uling ing balang butil ning rosaryo, sasambutan ne ing tuksu ning demonyo. Ka-28 rosas, maulagang epekto. Neng pangadyan taya ing rosaryo at patungkul ya karing aliwa, king pisamban man o bansa, masakit o aliwang kapagnasan, iti babie yang mapagpalang grasya para kareti. Ka-29 a rosas, dalan ning kaligtasan. E ya mu karing babai o karing taung e biasa iting pamangading rosaryo. Iti para ya naman karing lalaki at karing mangabiasa. Para ya ngan kekatamu mikakapatad kang Kristo, nung ninuman kayabe king debosyon ning rosaryo, miyabie ya naman ing pamamunta na banua. 30 rosas, pribileho ning pamikakapatad. Ing Santo Rosario atin yang maragul a indulensya. Anya sa't nung aldo-aldo kang magrosaryo, maragul ing tanggapan mung indulensya. 31 a rosas, Alphonsus 8. Inyang iyaring Alphonsus, perusan ne ning Ginu, meging magulu ing bie, mangasambut ya king gera, at mebiasa yang mekiramdam king panaral nang Santo Domingo. Metung kaniti yapin ing pangadyan ning rosaryo aldo-aldo, at iti gewa na, pati na ring kayabe na maging pota bayu lang makilaban king gera. 32 rosas, Don Perez. I Santo Domingo, atin yang pisan a akumberti ne at aturuan na ning magrosaryo. Ibat na kanita meging banal ne at mete yang masaya. 33 rosas, ing misaniban. Inyang i Santo Domingo, atabi no reng migit 15,000 marok a espiritu king katawan ning mesanib, king kapamilatan ning pamangadi nang rosaryo, bawat sabian ne ing Bapu Maria, magsilako la ding marok a espiritu king katawan na ning misaniban. 34 a rosas, Simon ning Montfort. Inyang i Simon, simbut no reng dakal a kalaban king pamanantabe ning Mala Birhen ning Rosario, King atin yang metung a makakabayu at walung sundalos laban karing libu-libung pakakabayung sundalos karing dakal a gerang lebanan na. 35 rosas, Cardinal Pierre. Alan de la Rupe, sinabi na, dakal ne ikit a taung mangalipan king demonyo, makakumberti, pauli ning debosyon da king pamagrosaryo king aldo-aldo. I Cardinal Pierre Mateo, metung ya karing saksi kareti. 36 a rosas, miligtas kang Satanas. Ating metung a babaing mekikasundu kang Satanas. Kaybat nang gewa iti, meligalig ya, at minta king pari para ikumpisal ing gewa na. Mekatadua neng lininlang ning demonyo. Dapot king katlu, ikwa ne mu ring akasabi ing pari at pepangadi ne ing rosaryo aldo-aldo, kaybat likwan ne ning Satanas. 37 rosas, ing pamagbayu ning monasteryo. Milyari iti king lub ning monasteryo da ring madre, a nung nukarin ing bayung lub a madre, panatiku ya king rosaryo at king aldo-aldo nang pamagrosaryo, ding keraklan a makayaktung madre a magsisti kaya, mengakumberti la at manibat kanita, agnan-agnan na lang mangading rosaryo. 38 rosas, debosyon ning obispo. Ngana ning obispo, kaluguran kung kapatad kang Kristo, aku metung kung biasa king teolohiya at batas ning kanon, sasabian ku kekayu, ing mas pagmaragul kung isulud ke ing rosaryo, uling king pamanuru kung rosaryo, mas merakal la ding mikakasalpantayanan king Dios, at pinggulut king marok dang dapat ding tau kesa inyang manaral ku karela. 39 a rosas, pamanaliwa ning pisamban. Deng pisamban, a nung nukarin mas marakal deng lang migbayu, ila deta ing rosaryong mipangadyan yang madalas. 40 rosas, makapagmulalang meganap. Deng makasalanan, lalaki at babai, mengakumberti la kaybat ning 20, 30, 50, o igat pa banua, king pamikasala da kabud megumpisa lang menalangin rosaryo nang Jesus at Maria. 41 a rosas, busilak a kapagnasan. Mas mipaligaya ing Dios at ing Indung Birhen, potang ing pangabigkas ning rosaryo, manibatan ya king pusu, at e ya pamangalagwanan. Mas matimbang ya pa ing bigkasan ya mu ing metung a Bapu Maria, nung manibatan ya king pusu, kesa keng buung rosaryo, a e mu naman apilasan iti. 42 rosas, mikakapagnasan. Potang pangadyan taya ing rosaryo, pangadyan tayang manibatan king pusu, ali manibatan king asbuk. Lagi tamung isipan na i Jesus at i Birhen Maria, atyu king arapan tamu at karela tamu makalawe, ban pigugunaman la ding bawat sasabian tamu. Iwasan matuksu tamu king demonyo a laging gugulu kekatamu neng mangadi tamu. Pasaup tamu king anghel a laging makaguardia kekatamu, na iwas na katamu king tuksu. Neng pangadyan taya ing rosaryo, mipapaligayan lang e mu nanu deng miindu. Dapot uli na ning paulit-ulit yang Ibpa Mi at Bapu Maria, kailangan tamung maging alerto at iwasan ing nanumang tuksu. Kalupa ning mitundu ka, maglipo-lipo ya ing kaisipan mu, at aliwa pang tuksu, ban maging ganap at maramdam ing kapagnasan tamu. 44 a rosas, mayap a paralan. Ing pamangadi king rosaryo, e ya bilisan o pamaligwanan. E ya gagawan iti uli ning apangaku mung gawan. At kailangan meng gawan uling atin kang aduan. Iti gagawan ya para paligayan ya ing Dios a Birhen Maria. Potang pangadyan taya ing rosaryo, bigkasan lang masalese ding amanu king mitmung debosyon. 45 rosas, mitmung kapibabatan. Ing pamangadi king rosaryo, kailangan atin yang kapibabatan. Pwede yang pangadyan makasiklod, makakera, nung atin kang kapanandaman, makalukluk o makatikdo nung e ka makasiklod. King pipagobran nung aldo-aldo kang magobra, at nung e me man ayari, pwede meng pisundu-sundu bawat dekada. Nung akatudturan me, isundu potang migising anggana potang ayari me. 46 a rosas, mangadi agnan-agnan. Mas masikan ing pangadi ning grupu, uling i Satanas kasama na ing madakal la ding mangadi. Karin taya sasaul ing diablo at iti naman ing katutulan ning Dios a mayupaya. 47 rosas, ustung desisyon. Ing Ginung tamung Jesucristo, minsan sinabi na, ing tukyan tamu ing alimbawa na, at palaging mangadi. E mu ini, e mu king paruminggu, e mu pabanua, nune aldo-aldo, at e tamu sasala, at aduan ing buri tamu. 48 rosas, kabibabatan king aduan. Ing mapibabata king pangadi na, ing Dios pakibatan na la. 49 a rosas, indulensya. Ing mapangadi at gagawang kayapan, marakal a indulensya. Ka-50 rosas, miyayaliwang paralan. Pwede kang gawang sarili mung paralan nung makananu meng gawan ing pamagrosaryu mu king aldo-aldo para king kaligayan ning Santisima Trinidad at Birhen Maria. Dakal pung salamat. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, pasalamat tamu king Ginu, tinipun na katamu kaniting ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun, ban pasalamat king Dios, mamie kapurian kaya karing sablang grasya at pakalulung pagkalub na kekatamu, lipat da ring kekatamung kainan ampon kakulangan. Dadalakit na katamu ibat king kalungkutan papunta king tula, manibat karing kekatamung kasakitan, dadalakit na katamu papunta king kanawan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a penandit, e taya pemintuan ing kaburian na ning Dios. Karetang dakal a penandit a pinili tamung panusigan ing sarili tamung marok a kayungyungan at kaburian. Karetang dakal a penandit a penggulutan taya ing Dios, at penggulutan tala ring taung mangailangan, manyawad king kekatamung kasaupan. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, uling ing Dios mapagmalasakit ya kekatamu ngan. Ginung Jesus, maralas kang magsalita kekami, king kekang amanu, king Santa Iglesia, karing tau, dapot e ra ka pakiramdaman, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, binye mu kekami ing katungkulan idala arapan mu ing pamangailangan ding sablang tau, dapot maralas ala keng isipan nune mu ing kekaming sarili, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, sasabian mu ing sukat keng parating manalangin at e masisira lub. Dapot dakal a penandit sasawa kami't susuku king pamagtiwala at pamanalangin keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, Ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun, at magdulap kami king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Dinatang la ring Amalekita at lisuban da la ring Israelita karin king Refidim. Nganang Moises kang Josue, "Mamili kang mapilan karing lalaki at bukas puntalan yu la't labanan ding Amalekita. Talakad ku king taluktuk ning talimunduk, kabang tatalnan ke ing tukud a binye ning Dios kanaku." Depatan nang Josue itang inutus nang Moises keya, at meko yang mekilaban karing Amalekita. Kabang i Moises, i Aaron, ampo i Hur, minukyat no man king taluktuk na ning talimunduk. Kabang tatas na lang Moises ding keyang gamat, ding Israelita ila ring manyambut. Dapot potang ibaba na lang Moises ding keyang gamat, ding Amalekita ila naman ding manyambut. Inyang menikal la ring gamat nang Moises, kinangwa lang batung maragul di Aaron at Hur, a apiluklukan na. Kaybat, tinalakad lang mingatba king siping na, at telan da la ring gamat na, balang e mibaba. E ra la pepaburen migbaba ring gamat na, angga itang limbug ne ing aldo. At lubus na lang simbut Josue ding Amalekita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu, ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu. Iyatna ku la ring kakung mata karing bunduk-bundukan, nung nukarin manibatan ing kakung kasaupan. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua't yatu. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu. E na ipaintulut ing mitisud ka, parati yang makagising ing mimingat keka. Wa, ing mimingat king Israel, e ya mipapaiglip o matudtud man. Ing Dios Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu, ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu. Ing Ginu yang bante mu, siping mu atyu ban keka maglualu. King patingapun ing aldo e na ka panasakitan, ni ing bulan kekaban ning kabengian. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu, ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu. Ingatan na ka ning Ginu king sablang panganib, ilisyan na ka king sablang ligalig. Ingatan na ka king kekang pamaglako, anggana king pamagbalik mu ngeni at king kapilan pa man. Ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu, ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu, ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu ning yatu, ing Dios yang talasaup tamu, ing Dios a Ginu na ning yatu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Manatili ka king katutuan a abalu mu at king matibe mung kapanaligan. Balu mu naman nung ninu ing meging maestru mu. At manibat inyang malati ka, balu mu no ring Banal a Kasulatan a minye kabiasnan keka, at meging dalan king kaligtasan king kapamilatan na ning pamanalig mu kang Kristo Jesus. Ding sablang kasulatan a pepaisip na ning Dios, maragul la kasilbian king pamanuru king katutuan, king pamaglaban king kamalian, king pamitulid king maling dapat, at pamanuru king malinis a pamibiebie. King uli na niti, ing talasuyu ning Dios, mirinan yang kagiwan at makasadya ya para king sablang dapat a mayap. Maigit da kang yuyutus king lagyu ning Dios at Kristo Jesus, a matul karing mabie at mete. Alang-alang king keyang pamagbalik keti at pamag-ari, amunan da ka, ipanaral mu ing amanu ning Dios, makapanaun man o ali. Manabluk ka, mangamanu ka, at munye sikanan lub karing tau, at ituru mu la kambe ning kapibabatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. amanu ning Dios, mabie ya at darapat ya. Panuyatan na ing lihim nang buri at isipan ning tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus karing keyang alagad ing metung a talinghaga, ban ituru na karela king sukat lang parating manalangin at kapilan man e miminalub. King metung a siudad, ngana, ating metung a ukum a alang takut king Dios at ala yang gagalangan a tau. King siudad mu ring ita, ating metung a babaing mebalu a maralas pupunta king ukum at parati nang sasabian, "Saupan yu ku pu laban king kakung kalaban." E ya mebisa ing ukum kilub ning makabang panaun. Dapot king katataulian, sinabi na king keyang sarili, "Agyang ala kung takut king Dios at e gagalang kaninuman, saupan king manakit katuliran ning babaing iti, ban tuknangan na na kung pangabalanan. Magkangasura na ku pa king pamamunta na keti." At ngana ning Ginu, "Dimdam yu ing sinabi na ning marok a ukum. Ngeni, ipagkait na kaya ning Dios ing katuliran na karetang pinili na a mamaus pasaup keya aldo't bengi? E no kaya agad saupan? Sasabian ku kekayu, agad-agad nong dinan katuliran, dapot panyatang ning Anak ning Tau, manakit ya kayang taung manalig keya keti king yatu?" Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Simpli mu pu ing gawan tamu ngening kayabakan a ini. Pikwentuan tamu mu pu ing sarili tamung pare-parehung karanasan king pamanalangin. Yan mu pu ing kekatamung gawan. At anya pung milabasan a Domingo, uling aliwa pu yaku migmisa king 6 a.m., karin ku pu king Santa Ursula. Pisabian mi pu kanita, ing pung homilya ku kanita, ing pamigunam tamu tungkul ya king kapasalamatan a dapat gamitan panimanman karing sabla tamung karanasan. Ngaku pin pu mengamanu inyang milabasan a Domingo, ing taung mapasalamat, magpasalamat ya nukarin man at kapilan man. Pero ing taung mareklamu, agyang dalan me pa king paraiso, magreklamu't magreklamu ya. O ining kutang kekatamu ngeni, potang king bie atin kang aduan, potang king bie atin kang buring mipakibatan, potang king bie atin kang reklamu, Tito Fred, ninu ing madalas mung lalapitan? Isumbung mu kay Tulfo, ayu pu yata. Pakilawe pu ing kasiping yu. Lawen ye pu, e ko marine. Dumi-Domingo ta pung gawan ini. Lawen ye pu ing kasiping yu. Lupa ya pu bang magpasalamat? O lupa yang magreklamu kang Tulfo? Lawen ye pu ing kasiping yu. Lawen ye pu, sige na pu, e ko marine. Lupa ya bang susumbung kang Tulfo? O lupa yang susumbung da kang Tulfo? Ninu pu ing kasiping yu ngayan? Sinikat i Tulfo kekatamu keti Pilipinas. Bakit? Tulfo brand of justice kening Pilipinas. Gewa taya pang senador, meging ya pang DSWD secretary ing kapatad na. Uling ing Tulfo, yang meging larawan, yang meging lupa na ning ustisya king Pilipinas. Bakit? Uling mabilis ing aksyun kang Tulfo. E kalupa na ning sistema ning ustisya kanu king Pilipinas. Mabagal ing kusad. Wa pin pu naman ne. Ninu pin naman ing bisa king mabagal kekatamu? Ninu pin naman ing bisa king maluat? Lalu na king kasaupan a kailangan tamu, king pakibat a panayan tamu. Anti tamu mu itang makulit a magreklamu king kekatamung ebanghelyu, ketang ukum. Dimdam tamu king kekatamung ebanghelyu ing talimhaga nang Jesus, ngana, king metung a syudad, ating metung a ukum, there was a judge a alang takut king Dios, at ala yang gagalangan ninuman. At king syudad mu ring ita, ating metung a babaing mebalu at a maralas pupunta king ukum a ini at parati nang sasabian, "Saupan yu ku pu laban karing kanakung kasalang." E ya mebisa ing ukum king kilub na ning makabang panaun. Dapot king katataulian, sinabi na king keyang sarili, "Agyang ala kung takut king Dios at ala kung gagalangan ninuman, saupan keng manakit katuliran ing babaing iti, bantuk na ngan a nakung pangabalanan. Magkangasora na ku nining babaing ini king pamamunta na," ngana. Simple mu naman ing buri nang sabian Jesus king kekatamung ebanghelyu. If an unjust judge can render a just decision, o ing Ginu pa kaya, what more can a good God, the judge of all history, can give us? Nung ing marok a ukum, uling masosora ya, makapamie yang mayap a desisyun, ing Dios pa kayang kapilan man e masosora, at kapilan man mayap, e na ibie ing mayap tamung anyawaran? Makanyan mu kasimple ing buri nang ipuntung Jesus. Pero malyaring kutang yu kanaku ngeni, "Among, bala ku pu sanang mayap ya ing Apung Ginu. O ba't balamu pu ana ku karakal a panalangin, anggang ngeni e pa mipapakibatan?" Tutu pu, ali, amen? Tutu. Mangayap naman pung bage ing kanakung anyawaran king Ginu. O ba't balamu pu e na buring ipagkalub kanaku? Tutu? Amen? Tutu, aminan ta man o tali, e ta man buring sabian. Pero dakal karing kekatamung panalangin a balu tamung mayap naman, e naman palagi mipapagkalub kekatamu. At makanini pu ing sarili kung kapaniwalan, at sarili kung karanasan, at palage ku pu makanini mu rin ing sarili yung kapaniwalan at karanasan king pamanalangin. Nanu ita? Datang mu rin, malambat mu pin. Datang mu rin, malambat mu pin. Pakiulit yu ne mu pu. Datang mu rin, malambat mu pin. Inya siguru tutu pin, ing balang panalangin, datang mu rin, malambat mu pin, minsan king paralan e mu man apansin. And this is my own experience of praying. And perhaps, at palage ku akit yu rin ing sarili yu kaniting panalangin a ini. Makanini ku pu manalangin, lalu na karetang penandit a matamad kung manalangin. Karetang penandit, manalangin ku maski pa balamu alang pakibat karing anggang kakung panalangin. Nga kung sasabi parati king Ginu karing panaun a makanini, "Ginu, e ku balu nung bakit mu paburi yang malyari ining makanini. E ku balu nung bakit balamu e mu ku buring saupan, potang anyawaran ku keka. E ku balu nung bakit e mu ku abayan karing kanakung kalungkutan. Pasensya na ka, nung parati da kang abalanan karing problemang yaku mu rin ing makikararaptanan. Pero aduan ku keka at pakisabi ku keka, sasabian ku, gawa na ka man paralan. Balu ku agyu mung bayuan ing egana-gana at agyu mu kung bayuan. Mapagal na kung manalangin, lalu na potang panamdaman kung ala naman malilyari. Pero Ginu, atsu ku keni," sasabian ku, "Ginu, atsu ku keni. Atsu ku keni, sana atin kang gawan." Anti tamu mung sasabian king Ginu, iting lyrics na reta nining pamilyar a kanta, lalu na karing kayanakan ngeni. Nga tamung mangamanung ibat karing pusu tamu, balamu makanini. Naglalagalag sa kadiliman, Naliligaw. Nalilito. Ano nga ba ako sa'yo, sasabian tamu king Ginu. Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakadagan. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Morissette. Gusto ko nang bumitaw, pero ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Bisa ta nang tatabili, bisa ta nang tabili, antimo i Moises, king mumunang pamamasa. Matitikal tamu rin king pamanalangin, king pamagtiwala. Mibababa la mu rin ding gamat tamu king kapurian. Pero ing obra tamu para king balang metung, ing obra nang Aaron at Hur, pamatukuran taya ing balang metung. Saupan taya ing balang metung a manalangin. Panalangin tamu ing balang metung. Magtiwala, manalangin maski pa karing panaun a makatamad manalangin at makapagal magtiwala. That's why there must really be a consolation. Atin talagang tula, potang sabian da ke kareng tau at sasabian mu kareng tau, panalangin da ka. Mangadi tamu. Ating tula potang sasabian tamu ita at daramdaman tamu. Uling atin tamung kayantabe manalangin at e sasawang manalangin kayabe tamu. And because this will keep our persistence. This will keep us knocking at the door of the Lord. Nung e man makibat ing Ginu, pangabalanan me pa mu rin, abalanan me pa mu rin. At nung balamu mekibat ne keka, abalanan me pa mu rin. It's okay with Him. He likes being bothered by you. Buri na ning Dios ing abalanan taya at guguluan taya. Because a true lover knows no bother. Alang abala king taung malugud at malsinta. E wari ing metung a taung tune lulugud. Ing taung malsinta, tula na ing mayayabala para king kaluguran na. Tula na ing mayayabala para king kaluguran na. At makanyan na makanyan mu naman king Ginung malugud keka, king kekatamung Ginung malsinta. Tula na ing mayayabala. E wari ta nya tinubud ne pa ing sariling anak na. Masaya ya potang gugulu ka. Buri na potang papansinan me, papanaunan me, uling buri nang sabian, kaluguran me. Atin yang paganaka kekatamu i San Agustin. Karing kekatamung panalangin, balamu alang pakibat, o ini ing paganaka na kekatamu. Nganang sinulat, ipinapahintulut ng Diyos na humingi tayo sa Kanya, hindi upang malaman niya kung ano ang kailangan natin. Dahil hindi naman maaaring hindi pa alam ng Diyos sa mga pangangailangan natin. Ipinahihintulot niyang humingi tayo sa Kanya at manalangin tayo sa Kanya upang mabuksan ang ating mga puso, makintal sa atin ang paghahanda upang mabuksan natin ang mga sarili natin sa mabubuting bagay na matagal na niyang inihanda para sa atin. Pabure nang manalangin tamu at manyawad tamu. Ali ban manakbag banua ing kailangan tamu. Nune ban mibuklat ing pusu tamu karing mayap a baging maluat na nang buring ibie kekatamu. Yan ing buri nang sabian ning pamanalangin. In other words, we pray and always we pray not to alert God of our needs, but to open our hearts for the very good things that God has been preparing for us. King kamatutuanan pala, king balang panalangin, a balamu alang pakibat, sasadya na katamu king sarili nang pakibat. Tandanan tamu, God's delays are not delays of inaction. God's delays are delays of preparation. Potang e na pa bibie, buri nang sabian, e ka pa makasadya. Potang e na pa bibie, ing buri nang sabian, sasadya na ka. Inya siguru tutu pin, ing balang panalangin, datang mu rin. Maralas king paralan e mu man apansin. E ne man papatugut mamatawad ing Dios. E papagal mamatawad ing Dios. Ikatamung papagal manyawad tawad. E ne man papatugut lulugud ing Dios. Ikatamung papagal lulugud. E ne man papatugut at papagal mimintindi ing Dios kekatamu. Ikatamung papagal mintindi karing pagdalanan tamu. So don't get tired of praying, for surely in praying, you will gain something. E ta papagal manalangin, uling siguradu atin yang mayap a buring ibie kekatamu. He is a good God. Ing Dios mayap ya, at nasa ne ing sablang mayap para kekatamu. Pwede tamung magtiwala kaya. Pero ing kutang kekatamu, magtiwala tamu ba kaya? That is the ultimate question. We can trust Him. But the question is, will we trust Him? Magtiwala tamu ba kaya? Magtiwala tamu mu? Uling tutu pin, ing balang panalangin, datang mu rin. Siguru malambat mu pin, at maralas king paralan a e mu man apansin. Kabang manalangin, ganakan mu. Sasadya me ing sarili mu karing mayap a baging maluat na nang buring ibie keka. Ing kailangan mu mu, ibuklat me ing sarili mu, at magtiwala kang mayap ngan ing pagnasan na ning Dios para keka. Isundu tamu pu ing pamanalangin king balang metung, lalung-lalu na ing pamanalangin king banal a rosaryo para king kapayapan na ning yatu. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung tiwala at maragul a kasalpantayanan king Dios a malugud kekatamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, balik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ngening mitmung sikanan a lub ampon kapagtiwalan. Antimo ing adwa na kekatamung Jesus king aldo a iti. Nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, manakit ka sanang kasalpantayanan king yatu. Ipagkalub mu karing kekang misioneru ing sikanan mikalat king ebanghelyu, anting mayap a balita, makapanaun man o ali, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang kabiasnan busan mi, ialbug me ing kekang balayan king mensahe ning ebanghelyu at king sarili mung bie, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang lugud busan mi, ibie mu king kekang iglesia ing maragul a kapagmalasakitan karing kalulu at karing maina, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang katuliran busan mi, ibalik mu ing karapatan ding kekang kakaluguran a manigapu keka aldo't bengi, at dinan mu kami namang tetagan dapat kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang kapanaligan busan mi, saupan mu la ring mangailangan at sira lub, at miyangat karing mata ra keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban akit mu ing kekang sarili atyu busal ding kakaluguran mu, gawan mu ring kekaming komunidad santungan ning kasalpantayanan, ning pamirakayan at pamisanmetung, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, Aduan tamu king Dios ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekatamung bie. Ginung Jesucristo, papanatilian mu king tapat at mitmung kapagtiwalan king kekaming pamanalangin. Uling balu ming pakiramdaman na ke ning Ibpa, potang manyawad kami keya king kapamilatan mu. Saupan mu kaming ibuklat la ring pusu mi, ban isadya la karing mangayap a bageng buri mung ipagkalub kekami, at ibuklat ding gamat mi karing mayap a bageng agyu ming ibie karing pakakalulu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak kaybat karing ubas. Mipuri ya ing Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikalagayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi atad da kekaming lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekaming kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at ing upaya ning Banal a Espiritu pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal king kekang Espiritu deting ain a darala mi at daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, kongan mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kongan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at pon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mie bie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming binalik keka. Pagkalam mu sang king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang San Juan ing 23 at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ning kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan ampon lugud ding banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan i Papa Francisco, at ning kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ning mabilug a kapulungan mung gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan ampon kapagtiwalan king Dios a magnasa karing sablang mayap a bage para kekatamu, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at Kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na kekami karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan, idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo ing kapakibatan karing sabla tamung pagdulapan, ya ing magkalub karing sablang bage mayap. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamu mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekaming dalan painturu king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu para king makuyad. Mayap a kaorasan pu, pakamalan a kabalen at kaparokya. Dikil pu king kekatamung sementeryu at pamagsadya king daun, maganap la pu ring misa para karing pakamalan tamung meyangu bie king kilub na ning Betis Catholic Cemetery king alas 5 ning gatpanapun. Application at pamamayad pu para king pamag-insol-sulu lighting from October 16 to 28, 2022, king kekatamu pung parish office. Installation pu ning sulu karing musuleyu, king mumuna pung bombilya, 500 pesos, at balang additional a bombilya, magkaulagang 100 pesos, maximum of 10 to 11 watts per bulb. All major constructions pu kilub ning sementeryu, malyari na mu pu anggang October 28, 2022. Construction materials on the pathways will be confiscated on October 29, 2022 onwards. Bawal la pu ring magtinda king kilub na pu ning kekatamung sementeryu. Dikil naman pu king kekatamung columbarium. Deni mu pu ring malyaring dalan at lakwan king columbarium. Tea light candles with clear glass cup. Nung ala kayu pa pu, available la pu keti king parish office. Nung mangabit pung bulaklak, corsage, small bouquets, or arrangement only. Bawal la pu ring flower arrangements, plants, picture frames, king lapag na pu ning columbarium. Cemetery and columbarium gate will be closed at 8 p.m. Please clean as you go. November 10, 2022, 6:30 a.m. Maganap pu ing final blessing king sementeryu. Panupaya yu pu nung magagamit mu ngeni king misa ing kekatamung bamboo organ at piano. Mesira ya pu ing kekatamung organ. Kasalukuyan na pung magplanu ning PPC at Music Ministry ban sali pung bayung organ para king kekatamung pisamban a magkaulagang migit kumulang 150,000 to 200,000 pesos. Katataulian, ing malugud tamung Arzobispo Florentino G. Lavarias, kambe ning malasakit kekatamu at beluan king kabilian tamu anting parokya. Telaga ne ing kekayung talasuyu antimong kekayung parochial administrator inyang milabasan a Domingo, October 9, 2022. Asahan mi pu ing kekayung suporta at panalangin king pamanyundu tamu king pamamastul king kekatamung parokya. Kabang magpakayap at magpasikan ya i Among Raul de los Santos. Dakal pung salamat. Isundu tamu pu ing pamanalangin para king malagwa nang kapaldanan, Among Raul. Isundu tamu rin pu pamaningat lalu na king kekatamung katawan at kapaligiran. Pangadyan taya pu ing Banal a Rosario aldo-aldo para king kapayapan ning yatu. Ingat pu at mipapangadi. Last na mu pu, mig-message ya pu nanding abak i Among Raul at buri na pung iparas kekayu ngan ini. Ing sinabi na, "To all of you who prayed for me and with me, my heartfelt and prayerful thank you. God was always merciful to me and healed me in Jesus' name. Now please pray more for my recovery, which would take 6 to 8 weeks, so we can be home by December 8. God bless you din po, for He is good and loving. Jesus heals us all. Hugs and happy Sunday po, Among Raul." Sundu taya pung panalangin ing malagwa nang kapaldanan, Among Raul de los Santos, ban akayabe taya pung pasibayu king kekatamung parokya. At isundu tamu rin pu ing pamaningat, mitatas na naman pu ngeni ing cases na ning dengue naman ngening panaun a ini. Ingatan ta pu sana ing kekatamung katawan at kapaligiran. Datang mu rin, malambat mu pin. God's delays are not delays of inaction, but delays of preparation. Potang e ne pa binye, e ta pa makasadya. Potang e ne pa babie, sasadya na kata pa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat. Salamat king Dios.